İşimizniñ soñunda endi bir daqqa duanen bitireyik endi, Kemal ağa duanı oquycaq. Sağ oluñ, cemaat, keldiñiz, iştirak ettiñiz, ebet, yañı yürekliler keldiñiz, iştirak ettiñiz, çoq sağ oluñ. Amma dua oqumazdan evel yarım daqqa bir qaç söz men de isteyim söylemeye. Yamanlıqnen yahşı bir şey yapıp olamazsıñ. Er bir qavğanıñ, cenkniñ soñu mabetliktir. Qırımtatar tilinde, tilimizde bar böyle sözler, Yahşı söznen yılannı qobadan mümkün çıqarmaya. Bunıñ içün mana bu olğan bu yerde Sovet pri prezidenti, budır köpür milletimizniñ arasına ve ükümetnen, prezidentnen beraber. Onıñ içün biz kendi isteklerimizni soñuna çıqmasına istesek, er vaqıt muracaat etmek kerek Sovet prezidenti bu adamlarğa. Amma bundan başqa eki söz daa söyleyim. Bu yerde Enver Abdraimov otura, Natsionalnıy komissiyanıñ reisi ola eken qırımtatarlarnıñ. Buña böyle bir teklif, bizde bütün Qırımnıñ içerisinde qaysı bir dönümde baqasız, qaç tiklenmiş tura. Ne yerde işleysiz? Hangi bir köyge kirseñiz, haç. Men belesem, bu haçlar bekâra degildir. Bu, bizde yolbaşçılıq yapqan adamlar kökslerinde taqqan haçlarından belki ayırıp berediler, olarğa da er soqaqta başında bir haç qoyalar. Men belesem, böyledir bu. Ekincisi, kene Envere. Qırım tatarları, bizim milletimiz bu qadar ağırlıq tübünden çıqıp yetana keldi. Ükümet tarafından bizge bir türlü yardım yoq desek, yañlış degildir. Ana bugünki künde privatizatsiya degen söz bar, adamlar isteyler privatizirovat etmege kendi evlerini, topraqlarını, alınğan uçastkalarını. Bir Uçastkanı privatizirovat etmege çoq biñlernen para kite. Mümkün degilmi ükümet ögüne bu meseleni qoymaya? Bu repressirovanıy halqqa yardım tikaran etsinler, iç olmağanda, bir yardım yapmağanda mana bu privatizatsiya meselesini yengilletseler. Kvitantsiyalar içün alsınlar neme parasını, a başqa almasınlar. Endi biz duanen başlağan edik, çıqışı bu yerde toplaşqan vaqıtte yahşı muabbet keçti. Endi kene duanen bitireyik da, bu işlerimizge Alla yardımcı olsun. Amma Alla dedi, talap et qulumda bereyim. Talap etsek, men bilesem, er bir şey olur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlîn. Amin. Hepinizge Alla sağlıq selâmetlik bersin. На этом третье общенародное собрание крымских татар прошу считать закрытым. Спасибо всем, кто принял в нем участие.